Geger ulun. Ditawaki urang, diludahi urang. Imbah itu garing nang meludahi, rindu. Keganangan. Kaya kai jua, kai neh, anu bisi cucu, tahu he cucu tuh kena bila ke rumah mahambur ulas tilam, mahambur bantal, mahambur guguling, hah? Mbah tu pulang saking anunya guring nang kai, ada tapaknya lawan kipas. Nih, ada tapak. Tapi si kai punya pengertian, ini kakanakan. Itu ja kalo pengertiannya, ini kakanakan. 2 hari cucu tadi kada beelang, nelepon lawan abahnya. Hei, mana cucu nda? Padahal nang cucu ni bila ke rumah, ya Allah, ulas tilam tabulangkir. Guguling tabulangkir, ini hancur, piring sudahnya nang bila bembanta, bahantang pecah. Kai guring, ara tapaknya di muha, suah jua dikacak di situ. Apa pun kai bangun, nangapa nih ngini pang kacaknya. Kenapa kai kada menyangit? Kenapa kai menganggap ini biasa? Karena sidin mengerti ini kekanakan. Beginilah hatinya Sayyidina wa Habibina Muhammad. Diludahi urang kena muha, inya kada tahu, inya kada tahu. Kada apa-apa. Ditawak urang, inya kada tahu. Malah nang meludahi ini gering. Nabi diludahi, gering. Jadi jar Nabi, mana yo nang meludahi unda rancak seperti kai tadi mencari cucu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Kaya itu hatinya Nabi. Melangi ya pulang, takajut nang garing. Ya, ya, ya Muhammad. Kenapa pian ke sini? Handak membalas kah? Kada, jar Nabi. Kada. Nda keganangan lawan nyawa. Masya Allah, jaka bahasa Banjar. Luar biasanya pian ni. Tahulah, ulun ni garing sudah beberapa hari nah. Nang maupah ulun ja kada meelangi lagi. Ulun ni upahan jua. Duitnya ja gin belum bayarinya lagi. Ludah ulun makan habis tebuang. Manu muha pian. Ih. Bayarinya gin balum lagi, maelangi ja gin kada. Pian nang kainilah pahatian lawan ulun. Kada apa-apa, jar Nabi. Iya nang lalu inya baucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Semua dengan apa? Akhlak. Akhlak apa? Jadi hamba. Apa arti jadi hamba? Kada minta apa-apa. Kenapa jadi kawa kada minta apa-apa? Karena merasa kada beisi apa-apa. Nyaman hidup bakawan lawan urang kada minta apa-apa. Kada membebani, kada nyamannya hidup beban, apalagi ban setum, ban terak, mungkinnya pusang. Hah? Ya kah? Nah, itu seorang hamba bila sudah duduk di kehambaan, berarti ilmunya itu berarti paham di diri. Bila paham, itu nang bujur beilmu. Nang paham nah, itu nang beilmu. Tapi bilanya handak jadi Tuhan, artinya merasa harat, merasa hebat, nah, selamat tam. Selamat tam sudah. Bapipinta ja gawian, minta dihormati, minta dimuliakan, minta diagungakan, minta dinomorsatuakan. Kenapa? Inya merasa harat. Lalu mengalihakan urang aja. Hah? Nah, satu, jadi hamba artinya kada beisi apa-apa. Lalu nang beisi apa-apa siapa? Tuhan. Berarti nang pantas merasa alim, mengaku alim tu Allah, kada kita. Nang pantas mengaku sugih tu Allah, kada kita. Jangan sedikit-dikit rasa timbul unda ni alim, unda sugih. Kenapa? Pantas itu pengakuan milik Allah, bukan milik seorang hamba. Caranya, pengamalannya, harat urang pada sorang. Itu aja. Melihat anak kena lahir, harat inya, nyata ai inya bayi, sing dosaan, wali, harat inya, malah mambil berkat lawan anak. Kenapa? Ya karena inya hebat, inya kurang dosa. Ini kada, ini nah, cium tangan abah nah, ambil berkat nah, tangan abah ini tahulah, pas mencapai Baitullah. Kenapa bah? Incuntan kainnya tuh, incuntan kainnya beberkat jar. Nah, mudahan kita mangaji sagan apa? Sagan jadi hamba. Apa arti jadi hamba? Kada merasa baisi apa-apa. Kada merasa. Lawan nang kadua, ni akhlak. Ini ulun insya Allah tiap malam Sabtu ulun rancaki, ulun behimat menerangkan buat diri ulun, buat jamaah sekalian, agar kita bujur-bujur mengaji ilmu nang bujur kena dapat ilmu itu nang, setelah bahan ilmu bermanfaat dapat, ikam kaji ja lagi nahu, kaji ja lagi soraf, kaji ja lagi tahfiz, kaji lagi hafal hadis, kaji fikih, kada apa-apa lagi. Kenapa? Kadada lagi mengaku jadi Tuhan. Karena sudah duduk di kaham, awwal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Awal wajib bagi manusia mengenal Allah, mengenal diri. Dua, urang nang handak jadi hamba, jangan mangarasi kahandak lawan Tuhan, cuma menggiring lawan mangarti. Si hamba belajar mangarti, jangan handak dimangarti. Enggak handak dimangarti. Ulun Tuhan ai sudah tuak baibadat nah, siang malam pagi sore betahajud tiap malam. Kenapa pian kada mangabulakan? Itu ngarannya Tuhan nang diaturnya. Tuhan nang diaturnya. Jadi hamba mau diatur, bukan mau mengatur. Hamba diatur, bukan mengatur. Sembahyang duha puluhan tahun sudah noh, jam 9 sembahyang delapan rakaat, jam 9 sembahyang delapan rakaat, tuntung sembahyang iza waqa'atil waqi'ah, tuntung iza waqa'atil waqi'ah, salawat, istighfar, baca doa, kada sing sugihan jua, malah kataraan ayam tasandaakan. Istilahnya nih, lalu ai, kenapa Tuhan pian kada menyugihakan? Kenapa gerang? Kada harus betakun kenapa. Kenapa? Seorang hamba tak perlu bertanya. Menggiring, mengerti, belajar memahami. Kalau betakun, kenapa pian Tuhan kada menyugihakan Tuhan? Kenapa? Bila betakun kenapa, itu kurang adab sebagai hamba. Kita kada harus tahu alasan kenapa Tuhan belum menyugihakan, kita kada perlu tahu. Kada perlu. Kenapa? Karena Tuhan Maha Tahu. Dan setiap apapun yang diperbuat oleh Allah yang Maha Tahu pasti punya alasan, pasti punya hikmat. Kata orang sekarang, Tuhan itu akan memberikan sesuatu pada waktu yang tepat. Menurut kita, hari ini bagus sugih. Menurut kita, hari ini bagus baharta. Menurut kita, duha yang kita kerjakan setiap hari harusnya sugih hari ini. Tapi Tuhan Maha Tahu, Maha Bijak. Balasan sembahyang duha bisa jadi ketika itu berfungsi di ketika sakaratil maut. Lalu barakat sembahyang duha matinya husnul khatimah. Siapa tahu? Ikam pilih sugih lawan mati kada beiman, lawan mati beiman, lawan sugih, mana? Itu salah tuh. Ini nah sugih tapi mati kada beiman. Ada ini mati beiman tapi kada sugih. Milih mana? Milih mati beiman. Kada kelihatan kadang-kadang dulu pahala, tapi Tuhan akan memberikan segala-galanya pada waktu yang tepat. Pas ketika sakaratil maut datang padilat sembahyang duha, iblis kada kawa menggoda, iblis kada kawa mahaur, matinya orang itu husnul khatimah. Nah, sampai inya beucap, "Minta ampun ai Tuhan ai, semalam tapapandir." Eh, jar Tuhan, nyawa tu dasar lantih. Nah. Waktu di dunia guyangnya banar Allah Ta'ala, Tuhan, inya kenapa pian kada membari ulun sugih, ulun ni sembahyang duha para rancak pada nang lain, ulun tiap hari pulang delapan rakaat. Coba pian pikirakan, Tuhan suruhnya bepikir, kaya apa ikam? Ini pang orang nang belum sempurna jadi hamba. Kenapa? Ya karena handak maatur. Kalau jadi hamba, kaya bubuhan polisi, tentara jua, "Siap, komandan. Siap, komandan." Kada perlu bertanya. "Berangkat." "Siap, komandan." "Jalan." "Siap, komandan." Kada, kada. Kenapa? Tempeleng komandan ikam mun betakun kenapa. Watak jauh dulu. Itu.